Hello guys, bai tong bai, good morning jotono no, phung kaham. Hingke ang khe lamthogo tini ni vlog ta. Hingke tini khe ko tam yak twi jakno nugwi mankha. Tini vlog o omo hai wngnai hai normal. Ani daily life amtwi wngkha ta hingke double khe ani bagan mwkhangno oro jora thang ta ang bagan se rw do buini bagan ta hingke thangno nugwi bagan naitongdi. Tini vlog nuk do, haphano support khaidi, nailaidi, like khaidi, tei share rok khaidi, tei kwtal wngmani tamo subscribe khaiya khungkhe subscribe khaidi. Thangna naikha, sunset, ai sunset bo satung kaham khe phaikha ta. Ha? Abo finally bagano phai sokphaikha. A bagan bo tel rok ganwi. Tel chala la la. Hingke bagan khe ko. Miya wa tam yang ta wa, wai ablo hai bo. Sima sa. Ko. Kaisa ang ei yang thang do mili mili. Jani agin theke vlog nai jang ko sana jang nai. Andu thum. Ui, mikhung asuk kiri mak. Mikhung asuk phaiman. Ei, wari waja asle mana. Asuk kiri sinti mikhung le hinti. Wow. Nice bla ha, do, thas kg. Tan nai, naisuk phina kho. Nai re baba. O ma, ayang ma kha ta ma undro re sa kha. Guys, hai mikhung ma kha thas khe. Wow. Gana gini te tong ta. Oi, te bero, o bala nyor ke te bero. Guys, बागान पे आके हम लोग मिखुम मिला है, देखना है आप लोग। ये देखो, हम लोग बागान पे आके मिखुम भी मिल गए थोड़ा सा, और भी मिलेंगे। वो मेरा भैया ढूंढ रही है इधर जाके, इधर पेशाब भी कर रहे हैं वो। तो अभी मैं रबड़ काटने वाला है, तो देखते रहना। मैं अभी थोड़ा बिजी हूँ, इसलिए ब्लॉग अभी स्टॉप करना पड़ेगा। तो थोड़ा काटने के बाद फिर से मिलूंगा आप लोग से। बाय। तो गाइस, भैया को कैमरामैन बना दिया है, तो अभी थोड़ा रबड़ काटूंगा। ठीक है ना? ये तो काटना है। तो देखते रहना, मेरा हिंदी उल्टा पुल्टा ब्लॉग है ये। आप लोग को देखने के लिए थोड़ा धीरे धीरे फटाफट। कौन कौन मेरा ब्लॉग देखने वाला है, कौन कौन सा? मेरा भाई पूरा कैमरा चला रहा है। ये देखो, ये देखो, पूरा इतना खराब रबड़ है ये, कैसे काटूं? देखो, इतना छोटा, इतना छोटा, काटने की कोई जगह भी नहीं है। पीछे भी ऐसा है, देखो, देखो, ये देख लो, यहाँ पर मैं कैसे काटूं रबड़? यहाँ भी है, और भी बहुत सारा है। तो कैसे रबड़ काटूं, आप देखो, इतना खराब रबड़ है, कैसे काटूं, काटूं? मेरा चुप पे भी चला जाते हैं मेरा तो। तो मेरा ब्लॉग को बनते रहना। अभी इतना ही है, रबड़ काटने के बाद फिर मिलूंगा आप लोग के साथ। Okay, bye bye. Guys, और भी मिला है, देखो, देखो, यहाँ पर, और आपको और भी दिखाऊं, इधर गया, देखो, देखो, बहुत सारा है भाई। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, यहाँ पर बहुत सारा है, देख लो। और क्या किधर है, ढूंढना पड़ेगा, थोड़ा ढूंढ के फिर ही मिलूंगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारा है। अभी इस बागान पे तो मिखुम मिखुम ही है आज। वाह, मजा आ गया भाई। देख लो, जाने के टाइम पे लेकर जाऊंगी। देख लो, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, यहाँ पर एक है। और किधर होगा शायद। तो गाइस, saka finally rabaikha. Hingke khol twlang khe mikhum. Kholgana. Belai kholok wngmani. Nai guys, oro aswk kholka, oro tongkho. Kama kama tongkho. Ai saka. Oh guys, nahadi mikhum kholbai, mikhum naithok te, naithok te. Osen son bagan nahadi bwswk view kahma. Ang tabuk sin bagan pura thang phunukmano. Yang nahadi view pura hain pikam no mura. Mo son bagan hai wngwi tongkha, kuruk bagan hai wngwi. Son bang bang man da bagano. Tabuk thang nai ta. ओ भाई, किधर किधर घुस गए हैं रे मैं? रास्ता भी बंद है सब। अबे बेरा है बेरा। Bwswk ni bidoro. Mikhum jati se loi lang koroi. Mayo. किधर भाग गए हैं रे? Wama. Mo sin bagan do. Sin bagan kwtal. Bolong jak pura. Guys, kita bo thangsinai. Mikhum tong maliya. Aro view agi kaham nugo ta pura aba tor bai khe ba. Nukliya ta. Nare mura. Su thas no. Nogo thangna nukgo guys. Nogo ko rubber rubber ya ko bai. Pai mai twi sa ui ta ko berai. Tong phlai yang ko. Sabo Ariel bai ke nei. Ke school bwkha school phaijak le sini. Ber twi yang no ma khana tam bagwi no no nung nai te sra ta no. No nai tong dia bo nugwi mana ta ta bo thang lai gra nai lam tok. Nai jong ta school goli on. Guys, nari. ये कौन सा फोटो शूट पे आ गए हैं हम लोग? Photo shoot khaidi tini chwngbo. De. O yang yang nukha lama jaga. Chwngbo jaga inker khaina rok hinwi na bag te philai jak ti. Or, is. Eta parta. Oi, em buhang nakhlai ja bwsa rok bahasa. So guys, nara han tomo tamnai, tomo sam kisa photo bujak lai hinwi, mane school bwkha samna phaimani, bokho bank o phaimani, abo se photo kisa bujak thanglai hinwi, hai di simi twi hi ta, hingke borok sok pai hwnle yang jaga kheto twi panthor kisa kaham ma jaga kaham hinwi, phailde phailde oro sok pai hwnle, nalai oro kis kiri tongsu, gori simlang borok song jadu. O mora da bahai twi oro jaga kaham twi ang bo kaham nugwi tongkha do, location hinwi phailai ma le. Simang soro tu bwkharok dik dik tongyo. Aro bai photo bujak rang nai se. Toboi abo kholnai gana tamo bubar. Nil bubar hai abo. Photo bo tamo jaga sa aswk twi hiyo. Guys, kom, oh, ya, mung tam gumo. Jara phu, emo. Power location kaham na. Picnic sam thik sing thana phai lai jak te rang. Short go bahai da. Ar thik am tongo ko buphang. Amo ko habo era tam gumo. Jar sarwai. Oh, bujak nai khum khol na lage ta. Ba location thanda pura. Ma bar ko sin school ke yang tin hutung. Ni ko nuk ma khna hostel. Guys, ये कारनामा देखो भाई साहब, मेरे cameraman, cameraman, aske phurma bukha bahai kosto nang sari. Tam kosto nang sa. Jol paikle. To bai simla bukha phailai sinna se. Nini kok. Guys, karnama leng saka, dadi. Buisong thang khai tong khai no, iyo parang. Hingke, no to puro screen no ri mano nukna. Tabon kisa sagma na. Guys, tas mar tung kha tung pura. Ke pal na sin tung mal sai sin ni ra mar tung kha. Em bridge rok am pick up no. Am nono sago. Hwnkhe tao tiffin rok salai gana, bon charna phu. Mono kosto khai man, bon ma charna hai phano. Sa bazar, te o jin bazar nuna. Bag aswk hilugo wa, amai khaila kore. Hwnkhe tao bazaro habai gra na ta. Tao tiffin salai sini do. Tiffin sai thanglai kisa. Salai sini hera. Mai khule ha. Photo phone aswk le sa para kol di ma. Salai gana kisa tao. Guys, nala yang tei phai nong san phai lama se bahai. Halat dekho lama ka halat. Tabe thaisa. Oi, tege tei phare. Phorta di. Nare. Wate hai laga wa mani. To wate manle sa ha. Bro, wate itam tam khachong na. Na wate to bang ha. Sob somoi wate wa khe kormo khe sabai khe di. Ses tini ara bata kwchak kwchale kwchale saimaliya. Maisa to twi ko hai nuka asukjak ta. Norok video naisukjak khna hwnwi hwnkhe tini to aswk kuno abo lailiya photo rok simi bujak laikha hwnkhe berai lai twi. Hwnkhe bini bank o samung tongma bai bank o bo khe hawi phaikhe bini khe. Hwnkhe ang kha khlai norok video naisukjak khna hwnwi tongmani video naisukjak kha like kaisa khairok ta pokdi. Tei kwtal wng tongo ani channel ta phano subscribe khaiya kung subscribe khai notification all sinwi rwna ta pokdi. Jate ang tei nong bai vlog kwtal kwtal tok norok naimano tei khwna vlog naina ta pokdi khwna ba soni o khwna ang thangnai Agartala bai painani norok vlog naina ta pokdi. Aswkno kaham kwrwng tongkha next vlog malai phisinai tata hambai.